Komið sæl og blessu og verið velkomin með okkur í Hvítamáfa. Gesturinn okkar í dag, hann kemur fljúgandi allaleið austan frá Húsavík. Aðalsteinn Árni Baldursson, hann leiðtogi, hann verkalýðsleiðtogi, við ætlum að tala það og margt fleira. Hann áhuga á, ég held bara öllu, eftir augnablik. Aðalsteinn Árni, velkomin. Takk fyrir það. Verkalýðsleiðtogi, þetta stórt orð. Þetta mikið og stórt orð, já. Öfugt starf að vera verkalýðsleiðtogi. Já, það allanlega fyrir það eins og fyrir mig sem hef afskaplega gaman að þessu, þá þetta bara svona mitt starf, enda búin að vera í þessu bara síðan var unglingur í sjálfu sér. Í svona verkalýðsmálum og svoleiðismálum, hvað málum? Já, ég byrjaði að vinna í hjá Fiskvinnslusamlagi Húsavíkur þá ungur árum og svona með námi og var snemma kosinn trúnaðarmaður starfsmanna og þetta var fjölmennur og stór vinnustaður og mikil ábyrgð sem fólk inn í því og svo svona upp úr því fórum maður að mæta fundi hjá verkalýðsfélagi Húsavíkur og svo bara varð kosmaðurinn í trúnaðarráð og síðan inn í varastjórn og svo inn í stjórn og svo var maður allt í orðinn formaður og alltaf snemma 94. Hvað ertu gamall þá? Ég 24 ára. Formaður verkalýðsfélagsins á svæðinu? Já. Sko, maður segir, stundum við sjálfa segir þegar maður veit hvað menn að gera, að það þarf ákveðnar manngerðir í hitt og þetta. Já. Þarf ekki ákveðnar manngerði í það að vera svona grjótarður verkalýðsleiðtogi. Jú, það þarf þess og þú þarft að hafa og ég hef sagt að stundum að ég nú menntaði búfræðingur og frá Hvanneyri. En ég hefði þurft að vera, í mínu starfi til þess að geta, það hefði þurft að vera hagfræðingur, þetta rekstur. Þetta miklu peninga sem þú ert með og þarf að áast á að gera rétt félagsmönnum til góða. Þú ert að vera félagsfræðingur, þú ert að vera lögfræðingur, þú ert að vera sálfræðingur. En síðan ég bara búfræðingur, þannig að þetta svona, en það sama, þetta svo fjölbreytilegt starf og þú þarft að vera á tánum alla daga frá morgni til kvölds og rúmlega það. Já. Ég var með unga konu í viðtali hérna daginn, Solveigu Hrafnsdóttur, hún er náms námsráðgjafi og starfsráðgjafi í Háskólanum á Akureyri. Allt starf, allt nám nýtist. Já. Alveg sama í hvað þú ferð. Já, það er allt sem nýtist og ég veit að bara mín búfræðimentun hefur nýst mér gríðarlega vel og annað nám líka sem ég tók vegna þess að ég var svo ungur í sjálfu sér að ég fór svo snemma að búa líka og þá breyttist nú allt hjá mér eftir að ég útskrifaði sem búfræðingur en ég fór hins vegar svo heppin að taka þátt í gæðastjórnunar námi í gegnum sjávarútvegsráðuneytið sem að sjávarútvegsráðuneytið bauð upp á slíkt námskeið þetta var eiginlega skóli, þetta var svona tveggja ára verkefni í námi staðbundnu og síðan í verkefnum Í sambandi við þá? Það var í sambandi við gæðastjórnunarmál í fiskvinnslu á Íslandi og já, þá voru valdir ákveðin hópur sem var frá Úa hérna á Akureyri og frá Fiskvinnslusamlagi Húsavíkur sem ég starfaði hjá og síðan frá síldarvinnslunni á Neskaupstað. Þannig að Halldór heitinn Ásgrímsson kom svo var þá sjávarútvegsráðherra kom þó og sleit þessu fyrir rest og þessu námskeið eða námi og þetta var gríðarlega góðu skóli sem að bandarískt ráðgjafafyrirtæki var með og sáum fyrir ráðuneytið þannig að ég bý að þessu enn þá daginn í dag hafa gengið gegnum þennan skóla. En ferðu þá, ertu strax komin af stað í þetta eftir námi eða bara meðan og eftir í náminu, sagðiru? Ég byrjaði eitthvað rúmlega 20 ára, allir sé ekki 10 ára seinna því að þau maður fara að reikna, að svona rúmlega 30 að ég útskrifast sem búfræðingur 79 og þá 19 ára gamall og upp úr því fer ég að vinna hjá Fiskvinnslusamlagi Húsavíkur. Og gegni þar ýmsum störfum, bæði verkamaður, lyftaramaður, sáum ákveð gæðamál. Í fiskinum? Í fiskinum og svo vextjóru tíma líka og þetta, þannig að þetta svona blandaðast allt saman. Mm-hmm. En búfræðingur að hverju? Bara ég hef alltaf haft rosalega mikinn áhuga fyrir búskap. Var eitthvað bakfeyðing sem var áttur foreldra eða ömmu og afi sveit eða ég er náttúrulega svona uppleik er ég sveitamaður pabbi er fæddur uppalinn á Hallbjarnarstöðum á Tjörnesi og mamma er fædd á Vatnsenda við Ljósavatn
og auðvitað var þetta blóð í mér. Já. Og hérna þannig var að á þessum tíma var pabbi var verksmiðjustjóra Húsavíks sá rekstur fyrir síldarvinnslu ríkisins þar að segja á gólfi hann sá ekki bókhaldi og átti alltaf að fá kindur og ég fer að vera með honum í þessu og smitaðist bara aðeins og enn í dag sko með hobbýbúskap þarna heima þannig að með fleirum að æðislega mann ég hef þurft að hringja í þig sko já. Og þá heyrir svona á bakvið þannig að þú ert ennþá með hobbýbúskap já ég það og hérna keyrði vestur á strandir bara daginn þá kom mér einn lambrút einhverja 1000 kílómetra, þetta að kaupa rétta rútin og fékk góðan rút, svona það. Þetta svona einhver... Var hann bara aftur í hjá þér á leiðinni heim? Já, ég fékk reyndan annan til að hérna, flytja fyrir mig heim, en ég hef alveg verið til í það ef að þessi þau þurft með. Já, gerður það? Já, já. Strandafé, er það alltaf talið gott? Já, það bara mjög gott fé þar víða og hérna, sérstakur stopp sem að mennina sæki. Og sko, þetta er... Þú ert að sækja, þú ert hobbybóndi, en samt með þetta á bakpíðað að geta ræktað sem þá hvað, best eða hvað er þetta þá að sækja, í hverju sækjumst eftir? Það er þannig að á Húsavík er mikil hefð fyrir búskap, hvort sem er margir með hesta og margir með örfáa kindur. Mm. Og það er bara þannig, það er bara sankeppni og mig vilja vera og gera góða hluti og það er, hérna, þetta er skemmtileg félagskapur, sko, þannig að menn bara fara að hanga sem menn fá bestu hrútana. Já, og það er þá ekkert verið að hanga við að keyra. Svo náttúrulega á bæjarháttíðin okkar sem eru mærudagar, þar er alltaf keft fallegasta hrútin. Já, og það er líka. Já, það dregur að sér sko fjöldan allan að fólki og hérna, þannig að þetta er svona skemmtilegu félagskapur og gaman að þessu. En þú ert húsvíkingur? Já. Foreldra þínir? Já, eins og ég segi, móður mín er hérna, fætt á Vatnsendaljósavatn. Afi og amma, svona, þau áttu ekki fasta jörð, heldur svona, sóttist í jarðnæði að bjögga útlöðastöðum og mjög svolítið sérstætt að mamma var og foreldrar hennar voru síðust ábúndur í Illugastöðum með búskap og móður minn, þó ég sé ekki gamall, þá bjó hún í Torbæ og Illugastöðum, nei á Grenjaðarstað og þeir svona þvældu svolítið svæði upp og Úlfsbæ í Bárðardal og líka en það var meira stabilitet hjá af og ömmu svona foreldrum pabba á Nesinu, það byggu þau á Hallbjarnarstöðum. Hvað heita foreldrar þínir? Baldur Ingimar og Líni Margrét. Mm-hmm. Sko, við skulum fara aðeins inn í verkefnismálinu aftur. Af því að maður ímynda sér þegar maður er ímynda hlusta á fréttir og það er mikið leita til ykkar og þarfram eftir göttunum. Mm-hmm. Maður þarf að hafa, eða þarf ekki að hafa skráp. Jú. Þykkan skráp. Jú. Þú ert að hafa mjög þykkan skráp. Það er sótt að ykkur sagt ýmislegt ykkur. Við erum opinberar persónur já. Og það er sótt að ykkur og það er hérna og við verum bara að vera tilbúnir í það og ég veit bara eins og við erum að gera hérna núna þegar við erum allar þessar framkvæmdir núna þá sér maður eiginlega svona nýja vinkil. Þegar við fáum kannski yfir 1000 manns inn á svæði sem er að bara vinna núna búið að vinna síðan 2015, það er bara þannig, það er og allstaðar að og þú ert að glíma við alls konar menn og því miður ekki alltaf heiðarlegt fólk. Og við höfum þurft að lenda í því og hérna við höfum þurft að vera í samskipti við vinnueftirlit, vinnumálastofnun, varandi svona hvernig menn komast inn í landið, það eru svik. Og lögregluna á höfuðborgarsvæðinu, þeir komu til dæmis í heimsókn til okkar til að kynna sér starfið og sátu hjá okkur og svona fór yfir þetta allt með okkur svona sem er í þessum málum, svona sérsveit sem er í þessum mannsalsmálum og þeim málum, þannig að það er alveg þannig og það er líka þannig að menn átta sig ekkert alltaf á þessu starfi. Ég ekkert viss það að menn gera það alltaf vegna þess að þetta er ekkert vinna 8-5, þetta er sólarhringurinn undir. Já. Það er bara þannig, ég er að fá heim til mín, ég er ekki að tala um að það sé mikið um það, ég er að fá þó, skilur, heim á kvöldin, hérna, fólk í losti, helgar, það er að hringja á nóttunni og hérna, þannig að maður þarf að bregðast við hvernig sem er að sólarhring, Þannig að þetta er bara þannig mál og plús það náttúrulega að svo er þetta náttúrulega hellingsrekstur. Þetta er fyrirtæki, þetta er rekstur að passa upp á það fjármagn sem kemur inn í félögin, áastaða vel og markmiða náttúrulega félagsmenn njóti þess áastanins og það er það sem við höfum gert og hérna erum rosalega bara ánægð með okkar starf vegna þess að
bara í skoðanakönnun sem hefur verið gerð þá erum við komið alltaf mjög vel út og höfum verið bara hæðst ef eitthvað með yfir 90% ánægju og með starfsemina þannig að meðal félagsmanna. Þannig að við en þetta erfitt sko, þetta ekkert Þetta ekki alltaf auðvelt. En þú ert að díla við sko þitt fólk, þú ert að díla þá líka við sko mikið og mest við húsvíkinga og þingæinga í kringunni. Já. Það kannski líka dálítið viðkvæmt. Nei, sko, mér finnst það ekkert viðkvæmt. Mér finnst það alls ekki viðkvæmt því að við njótum virðingar það finnst mér ekki, það kannski vesti voru þetta eiga við svona erlend fyrirtæki eins og þessa dagana þessi árin verktaka sem koma til landsins sem að því miður allt og margir koma með það markmið svolítið að hafa svolítið út úr verkinu á kostna og starfsmanna. Er þetta svona? Þetta bara svona, þetta ekkert flóknar. Er þetta þá bara innbyggt? Kemur fólk frá öðrum svæðum, öðrum löndum, jafnvel heimsálfum, menningarsvæðum Og þetta bara innbyggt í þeirra svona mentalitet eða Já því að það er hvergi heiminum eins hérna sterk verkalýðshreyfing eins og Íslandi það bara þannig og þessi stéttavitund að það milli 80-90% allra Íslendinga sem eru á vinnumarkaði eru í stéttafélögum þetta hvergi heiminum svona almennt það mjög lélegt helst á Norðurlöndunum sem þetta 50 60 70 en þar það á niðurleið meðan við höldum okkar þessir aðeins skilja þetta ekkert sko Þeir skilja ekki þann styrk sem að býr í íslensku verkalýðshreyfingunni en oft finnst manni þó að á bakvið það þurfa að vera svona skýrari lög og reglur til að taka á hlutunum og sækja fram. Og þess vegna höfum við talað og mikið fyrir eins og bara keðjuábyrgð þannig að fyrirtæki, íslenskt fyrirtæki sem er erlenda undirverktaka séu ábyrgi fyrir þeim sko. Ég er með fyrir stuttu síðan þá var ég með hópa mönnum sem voru hér í gegnum fyrirtæki sem var erlend fyrirtæki, verktæki sem að voru hér og þegar ég kem og við erum að skoða kjörðir þá séu það allt í lagi hér en síðan var það þannig að fyrirtæki fyrir landi og þeir fara að vinna hjá öðru fyrirtæki sem í lagi þá koma til okkar og segjast það verið sviknir Þeim hefur bara verið bannað að tala við okkur og eina sem áttu að segja þegar við kæmum og svæðum er bara allt í lagi. En þar var bara svik og annað sem var verra að þeir þurftu að fara í gegnum vinnumálastofnun þetta fyrirtæki til sem var leyfi til starf á Íslandi. Þá gerðu það að þeir bjuggu bara til ráningarsamning fyrir allt liði og fölsuðu. Þannig að vinnumálastofnun fékk falsaða ráningarsamninga fyrir þessar starfsmenn en þeir voru ekkert þeim kjörum sem voru gefin upp þar. Í þeim samningi? Já. Það var bara, sko, bara svik og síðan ekkert að gera, fyrirtæki fara á landi og engin ábyrgur. Og veist, þetta það sem við erum að... Þetta það sem við erum að... Þetta er náttúrulega agalegt. Já, ég meina, þetta það og það það sem við höfum verið að benda á, við þurfum bara miklu skýrari reglugerð á bak við þetta. Þannig að maður geti ekki haga sig svona sko. Hvaðan á það að koma? Á það að koma á ríkið að setja það, á alþingi að setja það, hver á að setja svona? Alþingi á að setja grunnreglu varandi keðjuábyrgðina og síðan eiga opinberar stofnanir, hvort sem það vinnumálastofnun eða vinnueftirliti eða ríkisskattstjóri eða að vera miklu sterkari í þessu eftirliti. Því þetta skiptir okkur svo miklu máli því að það er verið að sennilega sko, veist, við erum að sjá það eru margir tugir milljarða sem stólið undan skatti og það ekki síst gert í gegnum svona þennan leik í gegnum það að komast inn í landið á þessu forsendu sér að nefna sko. Já, þetta er fréttaefni. Já, ég meina þetta bara svona skilur, þú þetta svo þetta líka eiga við oft hérna, þú oft eiga við hermenn sko. Það þarf kjarka standa á móti einhverjum herforingja úr einhverjum pólskum her sem er með einhvern hóp á mönnum og þú kemur bara frá Íslandi og segir, heyrðu, þetta má ekki, þá er svo mikil hera í, menn segi ekkit fyrir að maður kemst að þeim inn í gáma eða við erum að fá miða svona frá þeim líka litla sem eru, þeir eru komið hérna til Húsavíkur, þá hafa verið að lauma því að pólskum starfsmenn sem eru á Húsavíkur, þeir eru að koma með honum til okkar, láttu okkur vita, hann er ekki í lagi, sko, og hlutindir, sko, þannig að... Þetta er svona innbyggt að vilja svindla? Já. Það bara því miður þannig, það er bara þannig, það er. Og við hins vegar höfum reynt að, við höfum svolítið lagt okkur þegar líka að vinna svona innan frá, sko, við höfum búin að eiga marga svona fundi á kvöldinu og jafnum helgar og fram að nætur til þess að leysa málin og svona áður eins að það færi lengra, þá er bara að vera að svindla fólki og það erum bara gert bara styttum fyrir veg, annarkvort borgið þetta núna í dag eða síðastalega mánudaginn. Og annars fer þetta bara lengra. Þá hafa menn rokið til og borgað. Já, þetta er nú... Eða frúiland. Já, við erum með það. Já, það er það líka.
Já, en sko á Húsavík þá bullandi uppgangur. Já, jú, það bara gaman, það bara bullandi uppgangur og mikið bjartsýni og sumir sjá ofsjónum yfir þessu. Já, það alltaf sama sagan, sko, það er svo furðulegt bara með okkur að sama tíma eins og ég heyrði hér stjórnmannamenn á dögunum tala það að var enn að tala sko Vaðlaheiðargöngin hvað þetta væri nú vitlaus framkvæmd í alla staði. Að sem að við heimamenn viljum fá, það bara þannig að þetta gríðarleg samgöngubót hér á svæðinu. En á sama tíma geta sömu menn talað mislæg gatnamót í Hafnarfirði eða Reykjanesbrautin einhverstaðar eða brekkun. Það ekkert kjördæmi, það allt í lagi. Sko. Þannig að við hefum ekkert að láta þetta ergir okkur, en við hefum bara að svara sömu mynd. Sko. En hvernig þetta þegar þú sko, sem verkefnisfélagsskatt, það mest talað við ykkur tvo, þig og Vilhjálm á Akranesi? Mm-hmm. Þið eru svona mestu sko, já, þið svarið mest fyrir verkalýðshreyfinguna. Mm-hmm. Er það þá svo að það er að stóru samtökin ASÍ, að það, þau eru ekkit inni í þessu, það er bara þið minni strákarnir, næsta skrefið, þið þorið að segja eitthvað. Færðu bátt fyrir stundum það sem hún segir? Neini, það er þannig að með þú talar eins og ég hef alltaf gert, ég hef alltaf, og Vilhjálm líka, ég ætla bara að tala mig. Ef maður talar alltaf, ég er í góðu sambandi við verkafólk í Íslandi, mjög góðu og það er það sem ég er að gera, að ég er svona málpípa þess að fólk sem ég er að vinna fyrir. Mm. Ég er aðeins aldrei gegn mínu fólki, menn aldrei gera þá fyrir hætti ég, sko. Já. Og mér finnst hins vegar ofta tíðum fórust að alþýðusambandsins haga sig þannig að tala sko gegn fólkinu sínu sko því miður en hérna og meðan þó eins og ég sagði áðan að við erum með skorum 96-7% í ánægju með okkar störf eins og ég var framsýn yfir öllum ég meina þá er maður sáttur. Já. Og hérna og auðvitað er að þannig að í þessu líka eins og þetta er harður heimur þetta er barátta. Og það er ekkert langt síðan ég fékk til dæmis hérna svona gaman að því líka í þessari blessari vinnu að maður þarf að vera margar persónur í sjálfum sér en ofta tíðum eftir hvað maður er að gera en ég fekk senda blómund nýlega frá bónda í borga fyrir hérna, eldri manni sem var sestur Helgan Stein bara fyrir svona minn málflutning og hann sagði að þetta var svona tímamóti og sér því ég hringdi hann sko þetta var bara, kom bara blómundur og skrifstofuna og huggulegt og fallegt og ég hringdi því ég þekkti ekki manninn og þá fór að tala bara hann vildi svona þakka mér fyrir minn málflutning í svona vanandi verkafólk og þá sem að minna mættu sín í þjóðfélaginu og þetta var svona stórstund í honum þetta var fyrst skipti sem að gaf kallmann í blóm ævi sinni alltaf gefið konu sinni en hún var látin og veist, þannig að þú finnur alveg fyrir þessum hlýhug og hérna og ég ger ekki lítið úr því. Nei, ég geti vel trúa því. En þú segir sko þetta, þú ert jafnvel með fundi á kvöldin og kallaður út nætur eða fæst hringingar nætur þegar eitthvað svindlir í gangi eða eitthvað vont í gangi. Hver er konaðinn sem að þola þetta? Já, ég og konu, góða konu sem heitir Elva Ósk Jónsdóttir og hérna, hún þurft að búa við þetta, við kynntust nema og hérna, kynntust 77 og hérna, erum búin að sama síðan og eigum þrjú börn, en hérna, en auðvitað tekur þetta á, þetta er ekkit ég segi, maður er opinber persóna, sko, það er bara þannig, þú ert ekki, maður er ekki maður sjálfur, sko. En þetta fólk verður líka fyrir hálfgerðu aðkast í stöku sinnum líka. Eða allavega, það er talað um þig og hún heyrir það, já, það hlýtur að vera óþægilegt. Já, það er náttúrulega vond, sko, veist, það er ekki að maður er ekki að byrjuð með að vakja nóttinni, sko. Þú veit ekki, maður er ekki að byrjuð með að lenda í svona svona í einhverjum hremmingum um helgar eða kvöldina svoleiðis. En ég segi alltaf að meðan ég er í þessu starfi, þá vil ég vera að sé alltaf aðgengi að mér. Já. Það er bara, sumir segja sig galli, en ég held að meðan ég hef bara heilsu í þetta og er heilsuhraustur, þá vil ég að menn hafi bara aðgengi að mér. Sko. Ef ég get hjálpa, þá hjálpa ég. Já, hvernig þá með frítíman ykkar? Hafið þið frítíma? Farið þið sömu frí? Nei, það er mjög lítið það. Það er bara mjög lítið það að sé eitthvað svo kallað frí og ef þú ert í fríi, þá ert ekkit í fríi. Því að það er sko... Þú ert með síman? Já, en það er, vitt fólk segir að sem ég er að kenna ég að leggja á mig. Finnst þér þú þurfa að vera tilbúin? Finnst þér þú þurfir að reyna þá aðstoða eða hjálpa einhverjum sem hringir í því? Það finnst mér. Það finnst það? Já, ég finnst það. Ég bara finnst það. Ég er bara keppnismaður sko og vil bara standa mig og svo bara einhver daginn þá sem er fínt hættur aðrið taka við. Já.
og ég hef svona verið að reyna maður, það okkar starf eins og framsýn byggir líka því að við viljum hérna yngja upp og við viljum hérna hvað segja, þjálfa ungt fólk sem taka við. Já. Og við erum bara með stöðu hérna stöðust starf í gangi. Og eru þið með það? Já. Og er ungt fólk tilbúið að fara í þetta? Nei, það nefnilega ekki. Sko, við erum með ungt fólk sem hefur verið að starfa hjá okkur í svona sem við köllum framsýn ung og frott fólk, en það fólk sem maður veit líka að fara í nám og þetta oft svona kraftmikið fólk og það fer í nám og snýr ekki aftur heldur fer í eitthvað einhver annar störf sem falli ekki undir okkar. Nei. Versvið skilju. Þykir kannski ekki sko þykir kannski ekki fínt að vinna í verkalýðsbaráttu. Kannski ekki, en mér finnst það bara töff sko. Já. Mér finnst það bara töff. Og bara það sem að, og ég hef bara viljað að vera bara miklu meiri samkeppni með þetta og bara miklu meiri áhugi almennt á þessum málum, því að þetta skiptir svo miklu máli. Já. Hvað skiptir miklu meira máli í sjálfum sig og heilsan og menn sig í góðu hjónabandi og hafi svona fjárhagslegt öryggi, en það kemur ekki síst vegna þess ef þið líður vel í vinnunni, og ert á þokkalega góðum launum, Já. Þá kemur hitt svolítið sjálfum sig, sko. Ertu á aðeins í launum? Ég er á sko meðallaun á Íslandi 700 skall og ég er með 650. Já. Það mín föstu laun. Er meðallaun 700.000? Á landsvísu þá var meðallaun á Íslandi 700.000. Ég þarf að athuga þetta. Já, þú ert að athuga það. Ja. Þannig að sko ég er með 650 er mál og þú ert ekki hærra launaður en nei, það. Nei, ekki fyrir mitt fasta starf. Síðan fæ ég fyrir þetta síðar að lýsa og segja að maður er í vinnunni allan sólarhringinn, þá fæ ég umbun og það, þannig að það auðvitað geta launin þá farið sko, upp undir 900 skallinn, það er bara þannig, já, já. Með því, en þessi fyrir fast starf 650 skall. Ég hitti þig af og til já. Og þá er það annarkvort á flugvellinum eða fótboltavellinum. Já, já, já. Ferðu mikið suður til fundahalda? Já, já, þetta er sko, þetta er þvælingur út um allt land og hérna á fundi, ég var á Selfossi síðustu viku Reykjavík í gær og í dag og ég meina veist þegar kom til þín ja bara þannig já og leiðin í Húsavík og þannig flýguru frá Húsavík nærðu því þá að fara fljúga til og frá Húsavíkur Já, það hérna eitt af því sem við höfum að gera. Það hjá framsýn við söndum þegar Erni fór að fljúga. Einmitt. Söndum hérna sérstök hérna afsláttakjör og fyrir okkar félagsmenn og hérna það er að koma rosalega vel út og almenn ánægð með það. Það er bara þannig. Sko, þegar hérna þessi þáttur sýndur þá búið að kjósa. Já. Alveg sama hverju búið að stilla upp og hvaða stjórn er komin, hvernig stjórn vilt þú? Það er ekkert leyndamál að ég er félagshyggjumaður og ég vil sjá svona hérna miðju vinstri stjórn. Það er það sem ég vil meina að við þurfum á að halda núna. Við höfum með tvær ríkisstjórnir núna sem hafa sprungið báðar. Út af ekki síst út af spillingu og ég vil sjá núna að fáum hérna, velferðarstjórn sem fer að huga þessum grunn einingu sem við þurfum á að halda. Það er ekki síst málefni hérna, aldrar og öryrkja og láglaunafólks og þeirra sem að því miður hafa ekki atvinnu. Því það er því miður hópur sem hefur ekki atvinnu í dag og atvinnuspætur í sögulegu lágmarki. Og svo bara þessi heilbrigðismálin og svona þessi velferðar ríkisstjórn vil ég sjá næstu 4 ári. Já. Meinar þá að ríkisstjórn sko síðasta ríkisstjórn til dæmis hafi ekki verið svona velferðarstjórn. Nei. Nei, það er alls ekki og þá bendi ég bara á það að hérna menn hafa haldið eftir launum fyrir aldraða og öryrkja, atvinnuleysisbætur í sögulegu lágmarki, það voru gerðar skattkerfisbreytingar. Sem voru sérstaklega ætlaðar millitekjufólkinu og þeir sem voru hæðslaunar með einhverja marga milljónir launamánuði en þeir sem eru voru lægstulaun voru skildir eftir. Þeir bara, það var engin breyting þar. Þannig að ég vil meina það að það vanti mikið upp á það að fyrirrandi ríkstjórn hafi staðið sem sé skildi, því miður. Já, mundurðu vilja fara í ríkstjórn? Vildi ég? Já. Fara þá? Í ríkstjórn? Mundurðu vilja vera í ríkstjórn? Sjálfur, bara persónulega. Já. Já, mér oft verið búið að taka sæti á listum. Er það? Já. Og víða þá, náttúrulega, já, mörgum listum. Já, ég hef verið, sko, verið hérna nokkur listum, það er bara þannig. Já. Og hérna, þannig að ég hafnaði bara síðast núna fyrir þessa kortingar. Já, það. Já, þannig að... Þú mátt velja. Hvaða ráðherra embætti myndurðu vilja taka? Þú mátt velja núna. Ég myndi taka félagsmálaráðherra. Félagsmálaráðherra, já. Já, ekki spurning. Bara því að þetta er þitt svið. Já, og ég veit hvað þarf að laga
og að tel mig vita svona hvað þarf þurfa að taka hvað þurfa að gera til þess að laga það og bæta þessa velferð og mér sleppilega svolti af því ég Angela Merkel mikill stjórnmálaforingi og frá Þýskalandi kanslari að ég tók eftir því að þegar að fóra ára betur þar þá kom hún fram og sagði við þurfum að byrja á því að laga kjör aldraðra nú heyrum við þetta núna í þessum kosningum á Íslandi sko en hvað gerist svo eftir kosningar veit ég ekki en ég vona menn standi við eitthvað af því sem það lofað þó svo að það sé náttúrulega svona ótrúlegur hérna loforðalisti sem að enginn af þessum ekkert af þessum framboðum getur staðið við því að þetta kostar svo mikið það ekki hægt en þú átt ekki að lofa því sem getur ekki staðið við fyrir síðustu eftir í bara í lífinu ja akkúrat það það sem menn ekki gera og eftir síðustu kosninga til dæmis þá hérna komu ég ætla ekki að fara að vera pólitískur en jú gott vel nei en ég meina þá ég segi samt sko eftir það þá komu stjórnmálaforingjar og sögðu sorry við getum ekki staðið þessu við lofum fyrir kosningar já þetta gerir það verkum að við Íslendingar höfum ekkert sterkar eða sko erum ekkert höfum ekki mikla trú og traust til íslenskra stjórnmálamanna og þetta þeim sjálfum að kenna. Já. Fyrst og fremst að stíga ekki fram. Eigum við að vona að þetta verði allt saman í lagi? Já. Að byggist upp og það verði hugsað gamla fólkið og heilbrigðismálin og allt þetta? Já, við þurfum að gera það. Ég tek mynd upp á það. Ok, bara skál í boðinu. Skál í boðinu. Já. Það verður Aðalsteinn, Árni, verkalýðsleiðtogi, gangi yfir. Takk svo mjög þess, takk fyrir mig.